Obezbeđenje je danas u Elitu 8 unelo tortu koju je poslala porodica Veličković. Borislav Terzić-Terza prvi put je dobio priliku da vidi kako izgleda njegova ćerka Barbara Veličković, koju je dobio sa bivšom verenicom Milicom. Jao, jao, vidi prsti moji, vidi nogu, brate, ovo je Milica namjerno slikala prste, iste usne na mene, vidi joj prsti kao moji, majko sveta, ovo je ludilo, ovo kako vidim stopala, to je Milica namjerno slikala tako, jer me uvijek zezala za prste, rekao je Terza u suzama. Dok je Terza gledao slike svoje naslednice, njegova bivša ljubavnica Sofija Elićijević bila je daleko od Bijele kuće. Naime, ona se s cimerkama sklonila u vešernicu da ne bi prisustvovala ovom prizoru. Inače, Terza je skinuo slike s torte i napravio kolaž. Nakon toga je odlučio da se skloni od svih dok je lio gorke suze i gledao u kolaž sa slikama.